Jana Ranjana Yashoda Nandana Braja Jana Ranjana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jai Raja Madhava Kunjabiya Jai Raja Madhava Kunjabiya Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna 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 Hare Hare Rama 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 Hare Jaya Prabhupada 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 Jaya Prabhupada Radha Govinda Radha Govinda Radhi Jaya Jaya Jagannath Jaya Jagannath Jaya Baladev Jaya Subhadra Jaya Guru Sundar Jaya Guru Hari Jaya Guru Sundar Jaya Guru Hari Srila Prabhupada ki jai. Keep this here. Radhika Prabhuji, jai. Yoroshiku onegaishimasu. Your face. You look like face inside of this medical cactus. Aloe vera. Ah, yes. Aloe vera. So today, we are reading from the Srimad Bhagavatam, Canto 10, Chapter 19, 10, and Text 12. Is there who is going to translate? Is there a Mother Chaitanya Mangala? I am here. Chaitanya Mangala, Hare Krishna. Hare Hare Krishna. Krishna. Nice to hear your voice. Thank you. So we are at the chapter 10, chapter 19, Canto 10, and text 12. Is it proper, right? Is it right? Yes, yes. Hi. Actually, that verse has no purport, but it's okay. I have already prepared. There's just a couple of words, and I have things that I was, some kind of analogy which we spoke in a previous verse, in previous class I was giving last week or a couple of weeks ago. And so I will just continue that analogy, using some few ideas from this verse. はい。今日のところはあまり解説がないんですけれども、ちょっとこう分析をしました。それはずっと前、1週間ぐらい前ですかね、ラディカさんがそのクラスをなさったとき、それに関しながら、ちょっと分析をしましたので、そこを、前のクラスのことを踏まえて、クラスを進めていきたいと思っています。So I will read the Sanskrit. Tati ti militaksheshu Bhagavan Agni. Actually, I should read just the one part and everybody repeat, right? That's how it's done. So you read the whole shloka one time, and then after that we repeat one line.
Okay, okay. I will do that this way then. はい。 Iti militakshestu bhagavan agni ulbanam pitva mukena tan krichrat yogadhisho vyamochayat. Tateti militat kesheshu Bhagavan. Excuse me. Bhagavan agnim urbaranam pitva mukena tan krichad yogadhisho vyamochayat. タテティミリタクシェスバガバンアグニウルバナムビットバムケナタンクリチャラドヨガリショビアモチャヤト。どうぞ。Radhika Prabhu? Anybody else? 他にいらっしゃいませんか？ Okay, so we will go word to word. Tata. ただ、 All right. All right. わかっ Iti. た。わかった。いて、 Iti Thus speaking. このように話して。 Milita. Milita ミリタ、 Closing. 閉じて、 Aksheshu. 悪性臭、 Their eyes. 彼らの目、 Bhagavan. バガバン、 The Supreme Lord. 思考主、 Agnim. アグニム、 in The fire. 火事、 Ulbanam. ウルバナム、 Terrible. ひどい、 Pitva. ビートは Drinking. 飲んで、 Mukena. 無形な With his mouth. 主の口で、 Tan. ターン、 Them. 彼らを Krichrat. クリチラート、 From the danger. 危険から、 Yogadishaha. ヨガアディシャハ、 The supreme controller of all mystic power. あらゆる神秘力の思考の支配者、 Vimochayat. ビモーチャヤ、 Delivered. 救い出した。 Translation by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. All right, the boys replied, and immediately closed their eyes. Then the Supreme Lord, the Master of all mystic power, opened his mouth and swallowed the terrible fire, saving his friends from danger. 翻訳です。わかった。と少年たちは答え、すぐに目を閉じた。そして、あらゆる神秘力の主、主、神秘力の主である、思考主は口を開けて、その恐ろしい火事を飲み込み、友達を危険から救った。はい。Purport by Srila Prabhupada. The cowherd boys were suffering from extreme fatigue, hunger, and thirst, and were about to be consumed by horrible forest fire. All this is indicated here by the word krichrat. シリラ・プラブパーダの弟子による解説です。牛飼いの少年たちは、極度の疲労、飢え、渇きに苦しんでおり、今にも恐ろしい火事に襲われようとしていました。このことは、すべてクリチラートという言葉で示されています。はい。
Tate timilitakseshu bhagavanagni ulbanam pitva mukena tatkrichra yogadisho vimochayat. All right, the coward boys replied, and immediately closed their eyes. Then the Supreme Lord, the master of all mystic power, opened his mouth and swallowed the terrible fire, saving his friends from danger. So, Om Ajnanatimirandasya Gnanam Janashalakayam Chikakshalitam Jamjena Tasmai Sri Gurave Namah. Hey Krishna Karuna Sindhu Dinu Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gourangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye. Sisi Radhika Govinda, Sisi Radha Govinda, Sisi Radha Gopi Vallabha, Sisi Radha Giridhari Gaur, Giridhari Radhe, Giridhari Sham. Shri Jagannath Baladev Subhadramai, Sisi Nitai Gora Sundar, Sri Lakshmi Narasimha, Srila Prabhupada ki jai, assembled devotees ki jai, Guru Maharaj ki jai, Srila Prabhupada ki jai. Vanchakampa kalpatarubhyascha kripasindubheva cha Patitanam. patito namo namo. So thank you very much for another opportunity for me to be able to getting purified by reading, studying Bhagavatam, reading and studying for this Bhagavatam class. And I would like to beg the devotees to bless me, and I would like to beg the lotus feet of Radha Govindaji to bless me, so I can say something useful. 今日はまた機会を得ました。でそれは皆さんにありがとうと言いたいと思いますけれども、また私が、シリオン・バガバタムのクラスをして、読んで、そして、一緒に勉強することによって、私がまた浄化される機会を得たということについて感謝をしています。そして皆さんの祝福をもらって、ラーダ・ゴビンダジの祝福をいただいて、何か皆さんの役に立つことをお話しできたらいいと思っています。I have been requested by Ujjwala Mataji that my classes are too long. There's no space for any questions and comments. And so I will try today to be disciplined and have time to ask, give opportunity to devotees to make to speak their realizations, or entertain some ideas or questions. で、私はウジバラマタジに頼まれたんですけれども、いつもクラスが長くなるので、で、コメントをしたり、質問したりする時間もないので、今日は少し、そこを少し短くして、もっとなんていうのかな、要約して、そして時間を持って、皆さんにもお答えできるようにしたいと思っています。So in this verse, the coward boys are about to become swallowed by the first fire. で、この説では、牛飼いの少年たちは、森の火事によって、今にも飲み込まれそうになっている場面です。And Krishna just, with his ever-present manifestation of the greatest power in the universe, because Krishna is Ishvara Parama Krishna. そしてクリシュナはイシュラ・パラマ・クリシュナですから、いつもそばにいて、そして宇宙全体、それを守っていらっしゃいます。He is the supreme controller. というのは、主が思考の支配者であられるからです。Supreme doer. 思考のdoer、する人。He is the final cause of the entire existence. そしてこのすべての存在の究極の最後の原因であられます。So he asked the coward boys to close their eyes. ですから、主は牛飼いの少年たちに目を閉じるように言いました。And within one inhalation, he manifests this opulence of swallowing the entire first fire. そして主はたった一呼吸でもって
そのすべての、森の火事の火を飲み込まれました。and become the savior of all his friends. そしてすべての友達を救うことになりました。As he always is the savior from the attacks of all the demons. 主はいつもその悪魔たちが攻撃した時には必ず主が救ってくださる人に救世主でした。So in this verse we can again see that the material world is always there, representing the forest fire of material. そしてこの説で分かることは、この物質世界というものはいつもその森の火事、ここで示している森の火事を表しているということを私たちはその見ることができます。And the material world is the ocean of miseries. で、この物質世界っていうのは惨めな苦しみの世界です。世界の海です。Many kinds of miseries. もういろいろな種類の不幸があります。Adidaivika miseries. アディダイビカっていうのはその不幸。The mind and the body. それは体とその、マインドの苦しみです。Adibhotika. アディボーティカ。Miseries which are inflicted by other living entities. それは他の生命体に与えられる苦しみです。Adidaivika. アディダイビカ。Miseries which are arising from the natural disasters and catastrophes. そのアディダイビカっていうのは自然による災害とかそのようなものにもたらされる苦しみを言います。And then, of course, the most common misery representing the duality of material world is birth, death, old age and disease. でもちろん最もその私たちにとって恐ろしいもの不幸なことっていうのは二元性であって、それは生老病死に関わってきます。So this is a kind of basic understanding of when I was reading this verse, I thought that I want to come back to the analogy which we kind of opened up last class about this banyan tree. そして、これはもう基本的なことなんですけれども、この説を読んでみて、でもう一度そのバニヤンの木の分析をしましたけれども、それに関して、もう一度そこを分析します。Which was there to being representing the shelter of Krishna. それはそのクリシュナの保護というものを表しています。And everything around that banyan tree was representing the scorching heat and cold and the miseries of material existence. そしてそのすべてのバニヤンの木のところはいつもその物質自然のもう燃えるような暑さとかいろいろ雨とかいろいろありますけれども、そのようなものがもう周りにたくさんあります。Again, I was mentioning in Brahma Samhita that one of the most important misconceptions or influence of the material energy is that we become overwhelmed by the concept of high and low. そして、バラマサムヒタで分かったことなんですけれど、私たちが犯す最も大きな間違いというものは、その物質エネルギーによって、私たちがそれを克服して、それはもうそれが良いとか高いとか低いとか、そういうものを生み出すということです。We start thinking that if I become someone important, then I will become recognized by the others, and I will somehow it is the way that I will become successful by becoming important.
そして、例えば自分が大事な人、重要な人であるというふうに考えてしまえば、そのことによって、また自分が重要だから、大切だからということによって、他の人も自分をそのように認められるのではないかというように考えて、私はとにかく成功すると思ってしまうことです。So, important and successful, those two words are being connected to so many things which we can see in material world. で、大切なこと、そして成功すること、それはこの物質世界の中で非常に関係のあることです。If I become the manager in a company which is managing 100 people, I become important and therefore successful. 例えば会社で自分がマネージャーになって、そしてもう 100% 他の人を管理していると考えると、私はもう成功してしまったと思ってしまいます。If I go to university and I will get a master degree and PhD in something which will give me a good job, I become important and successful. そして大学に行って、その修士号とか博士号を取ったりすると、これは良いことで、そしてまた他の場所、会社に行っても、仕事をしても、私は大切な人であると思われると思ってしまいます。Or just basically, if I get a lot of money, I get a lot of power and influence. そして、例えばもう大金を持っているとすれば、私はもう力があって、また影響力も持っていると思ってしまいます。Therefore, this way I become important and successful. このようにして私はもう本当に重要な人になって、そして成功するのだと思ってしまうんです。The better car, the more expensive car I drive. It means I become important and successful. そしてその良い車とか、とてもその素晴らしい車、より良い車を持っていれば、それでもって私が重要な人であり、成功していると思ってしまうこと。If I become the temple commander, temple president, I become important and successful. そしてこのお寺でもって自分がその支配者っていうのかな、いろいろなことを伝える人とか、テンプルプレジデントに なれば、私は重要人物で成功していると思ってしまうこと。All these are the delusions of the material world. これは物質世界の本当に惑わしであります。And they have the same nature. そして、それには同じその本質というものを隠しています。And all these examples, of course, they have different degrees to how they are connecting us to material energy. To what extent, to what degree. そして今示しましたすべての例というものは、それが自分がどれくらい影響力があるとか、その程度というものを測る基準になります。But unfortunately, from the very beginning of our lives, this concept is being imposed upon us everywhere, from our parents, from the schools where we go to, and even in this temple. Even in our institution of Srila Prabhupada's ISKCON, this concept, unfortunately, is being somehow important or is being recognized as important. そして私はその人生の初めにこのような概念というものを教えられたということは、幸運であったと思います。そしてそのような概念というものは学校でも親からも、そしてこのお寺からでさえも、お寺にいてさえもそのような概念を持ってしまって、そのシリプラッパーダのイスコンでさえもそのようがあって、もうどうしたことかそのように自分が認められるということが大切なことになってしまいました。You know, when the ambassador of India came to the temple, everybody was like really, paying so much respect and attention. そして例えばインド大使館の大使だったら、そのようなその人に対して私たちは本当に尊敬をしてしまいます。Or when a president of some important company comes to the temple, who is very
influential and very rich and very, important in material society, we show so much respect and so much of attention. そしてまたどこか会社の社長とか、それからそのような人がお寺に来るとすると、私たちはその人たちに対してもう非常に大きなその注目をして、そして尊敬します。I saw many times a rich, influential businessman comes to the temple with some of the managing committee people, and suddenly it becomes like a incredible, like a spectacle, a scene. Oh, this is a very important situation. This person is very important. He's very important, successful in the material world, so we paying so much respect. そして、私もこのお寺でもって、例えばそのように重要な人物がお寺に、来てくださったときには、それはそのマネージングコミュニティの人たちが招待して、やってきてくださったんですけれども、その時はその雰囲気がすぐに変わってしまって、その人に対して本当にその尊敬の礼を払ったり、しますけれども、それは本当に物質社会のなんか物質社会でもって思われているようなそのような大切な人物が来たという時には、そのお寺でさえもそのようになんかこう物質的なその社会的な背景が見えてしまいます。And again, it is important to understand that public relation, dealing with the public, dealing with Just a moment, please. Yes. いってらっしゃい。Sorry. Oh, is he okay now? Okay. So, talk about public relation. When we deal with important people coming from outside, whoever they are, we should show respect, of course. もちろんその公的なその関係というかね、公の人たちでもう社会的に非常に大切な人、それはテンプルの外の人であっても、そのような人がお寺に来た場合には、私たちは本当に彼らに対して尊敬の礼を払わなければいけない、見せなければいけません。It would be very absurd and strange when some important person from the outside, some kind of a president of a company, would come to this temple and people would show him disrespect. The opposite, they would thinking, oh, bakkarayo, this person is really, really stupid because he is just only living for the purpose of free work, enjoying the material energy. そして私たちもそのような人っていうかな、大きな会社の社長とか重要人物が来た場合には本当にお寺に来て、私たちは本当に緊張してしまって、それでその人たちに対して、尊敬の礼を、見せるっていうか、そのようなことをしますけれども、またそれとは正反対のことを、考えたりいろいろして、こんなのもう本当に馬鹿げてるよとか、その物質的なことが目的でこのようなことをしたんだというふうに思う人もいます。Or if someone would come to the temple and he would say, I have become a doctor in business management and administration. そしてお寺に来て、私はドクターだから、それでビジネスマンだからと言って来る人もいます。We would say, you're stupid. You waste your time. You become the biggest fool by spending your time learning about such nonsense. そのように、そのようなことっていうのは、もう愚かなことであって、それは時間の無駄になって、そういうことにそのエネルギーを注ぐっていうのは、無駄なことだと思います。So, we don't do such things. We have intelligence of understanding there's a public relation. But remember, Chaitanya Mahaprabhu didn't want to meet King Prataparudra for a reason.
私たちそういうことはしません。しかし、チャイタニア・マハプラブは、I didn't understand what's You the did word? プラタパルドラ王様プ Prataparudra ラタパルドラ王。はいはい。にチャイタニアは会うことを拒絶してた。王様のことね。うんキングね。プラタパルダバだそうです。you know, because Chaitanya Mahaprabhu didn't want, he was refusing to meet King Prataparudra. そして、チャイタニア・マハプラブは、その王様プラタプラジャ王に会うことを拒否していました。Of course, at the Leela, King Prataparudra became the greatest devotee of the Lord. しかし、もちろんリーダーとして、プラタブラタ王は、もう本当にそのデボーティでした。But the great saintly personalities, they were not interested to be associated with the influence of the material energy or people who are being immersed in the influence of material energy. しかし、そのような偉大な人物っていうのは、物質エネルギーともいろいろと交際していて、で、そのような、人たちっていうのは、本当にその物質的なものをたくさん得ています。You know, just back to when somebody important comes to the temple, you know, in times of Madhva Acharya or Ramanuja Acharya, or even in times when I joined, when Sankirtan devotee who was very successful in his Sankirtan came to the temple, immediately there was a lot of feeling of respect and honor for that devotee. For example, そして、そのマダバチャリアとかラーマヌジャの時にも、そのような、お寺に重要な人が来る時がありましたけれども、その時は尊敬も払われるだったんでしょうけれども、サンキルタンディボーティがお寺に来て、そのサンキルタンで非常に成功した人が来た時には、そのお寺はもうすぐにその雰囲気がその人を注目して、そして尊敬する雰囲気になりました。I remember a moment when I was visiting the Prague temple in Czech Republic, and there was a devotee who was was the leading book distributor. そしてその一瞬なんですけれども、プラク In Prague, Czech Republic, I was visiting the temple, ISKCON temple. イスコンのお寺のプラークにいた時なんですけれども、デボーティがいて、その人は本配りを主導していました。And that devotee was taking rest next to me. そのデボーティは私の横で休んでいました。And the temple president came to me and he was saying, please be very careful because this devotee needs to take rest. そしてそこにテンプルプレジデントが私のところにやってきて、あなたはね、ここでとてもこの人はその素晴らしいディボーティだから、本配りのディボーティだから、彼は今休みを取っているところだから、彼が休めるように本当にその気を使ってくださいと言われました。So I saw the great honor and respect and attention this devotee got because of his a great service to Srila Prabhupada, because of his amount of time and energy spent for his book distribution. そして彼は本当に賞賛を得るべきであって、で、そのディボーティが、得たその賞賛というのは本当であり、で、どうしてかというと、彼はシラプラブパーダの本配りという奉仕を成功させている人だからです。And I got to know also personally when I met him that he was very nice and a humble devotee. そして私は彼に会ったんですけれども、その時分かったのは本当にハンブルな、謙遜のある人であるということも分かりました。Because you cannot distribute books without being humble. It's impossible. 私たちが本当に
ハンブルにならなければ、私たちは本配りができない。これはもう本当のことだからです。So when we celebrating someone who is successful in spiritual life, that's very good. It's a good direction. そして、精神生活の中で本当に成功している人たちを祝福するっていうのはとても良いことです。But we should be careful and take the example of Chaitanya Mahaprabhu who performed his lila to give us a lesson for us. そして、私たちは例としてチャイタニマハプラブの例がありますけれども、そのリーダーっていうのは私たちに何かを教えてくれるものとして、私たちは思っています。Because he was saying, I cannot meet this person because he is a king. I cannot meet anyone who is king. で、チャイタニマハプラブはおっしゃっています。その人は王様だから私は会うことができないんだとおっしゃいました。Because someone who is a king is affected by all the different things which are opposed to devotional service. Fame, name, importance, influence, power, and money, and woman, and etc. で、王様っていうのは、そのすべての人に影響もあり、そしていろいろな機会があって、それは名声であり、名前であり、で、その影響力、力、お金、女、そのすべてのものに影響を持っているからです。So, when we come to the understanding of the nature of material existence and the great forest fire of the material existence, the only shelter we have in order for us to be protected from this blazing fire of material existence is shelter of the Lord Krishna. そして私たちが理解すべきことは、そのような物質的なその中でもって、私たちが例えば本当に森の火のようなそのようなもう大変なことが起こった時のその唯一私たちが保護を求めるお方、それが主クリシュナです。When I joined this ISKCON movement, we were thinking we are joining a great revolution against the material. 私がこのイスコに入ったとき、そしてこのイスコに入るときには、私たちは物質的なものに対して対する何か反抗みたいなそれを理解しています。And when we joined book distribution movement, we were thinking we becoming warriors fighting the war against Maya, fighting the war against the anomaly of Kali Yuga. そしてこの本配りという奉仕に加わったときに、私はそのマーヤに対する戦士である。このマーヤというのはカリユガを代表していますから、それに戦う兵士であると思っています。And book distribution again is such a wonderful place because it really, it safely keeps you without the influence of wanting something of the material energy. そして本配りはとても素晴らしくて、私たちが物質的なエネルギー、物質エネルギーによって影響を受けるときに、本当にもう私たちを安全にしてくれる、守ってくれるもの、それが本配りです。Because it's hard to connect to people. That's number one. You have to go through a process of learning how to connect to people on the street. そしてそれはどうしてかというと、普通の人たちと関係を持つということはとても難しいことです。でも、人々と結ばれるというのを教えてくれるのが本配りです。That's intimately connected to your sadhana, the quality of your chanting. そしてまた私たちはそのサダナ、チャンティングのその質というものとも
つながっていなければいけません。and quality of your reading. で、あなたのその読む質。And then the association you get with the other devotees, even if it's one devotee who is with you on Sankirtan, it always becomes a little more ecstatic. そしてその私たちはもちろん、他の人との交際も得ますけれども、そして、私たちはそのサンキルタンのリーダーでもそこちょっとサンキルタンリーダー、what did you say? When you have association with another devotee on Sankirtan, it becomes more ecstatic. そして、私たちがそのサンキルタンをするときに他の人と一緒にやればそれがもっと恍惚的になります。And then with the strength of our sadhana, chanting and reading, we approaching the conditioned souls and we learning to connect. And we learning to become skilled in approaching more and more conditioned souls and give them the opportunity to start their spiritual lives. そしてその私たちはそのサラナの力を持っていて、それはそのチャンティングをしたり本を読んだりすることですけれども、その力を持ってそして、条件付けられた魂たちとつながるその機会を得ることによって、またそのどのようにするかというやり方も得ることによって、私たちがもっとそのような人たちに条件付けられた人たちに、クリシュナとつながる機会を与えることができると思っています。And that becomes very ecstatic experience, becomes very pleasant, becomes very, there's a feeling of security in that activity, that process. その活動をしているときには私たちはもっと恍惚的になって、そしてまた自分の存在というものも分かり、さらにはその自分が安全であるということも自覚します。And when we reach certain level of performance in this particular devotional service of distributing books, で、その本配りをやっている人たち、やっている間に、when there's the entrance of some influence of material energy, for example, when we become proud or when we offend someone, immediately the performance becomes affected and goes down. そしてその本配りをやっている人が物質的なエネルギーの中に入るや否や、もうすぐにそれでその怪我されて、そして、そのサンキルタンをやっている人は本当にその力っていうものがなくなっていて堕落するようになります。I used to have a feeling actually that when I was chanting japa before Sankirtan night, the Sankirtan day would start 4 o'clock afternoon and end up 1 a.m. in the morning. So there was a period I would start going for 2 hours before dinner, someplace, let's say Fukuoka, Tenjin, 2 hours of Tenjin, and then we go to Nakasu at night from 8 o'clock until 1. So I would chant intensely all my rounds before. And if I had a period of chanting which would be inattentive or which would be interrupted by some unwanted thoughts, that I would immediately think, oh, this period of my bad chanting will produce some kind of unwanted activity, unwanted event in my Sankirtan night. It will produce something bad for me. I had that feeling that it would affect my Sankirtan at night if I wouldn't chant attentively. そして私はその夜にサンキルタンをやるんですけれども、そのサンキルタンをやる前に私は2時間ぐらいですかね、晩ご飯を食べる前にチャンティングをして、例えば福岡の中洲に行って、それはもう夜の11時からかな、朝の1時ぐらいまでやるんですけれども、その時、チャンティングがちゃんとできていない。
そのようなことがあると、また嫌な思いをしなければならないようになったり、それから悪いチャンティングをやってるときには、やはりサンキルタンをしているときも、その悪い結果が出ているということを私は感じています。So we would pay great attention to all the strength and all the ability and increasing that ability from day to day to chant more attentively and chant better rounds. If I know even now what means better rounds, but just try to become more sincere in chanting and in reading also. Reading is also very, very important. で、私は、チャンティングが本当にすべての力とか能力っていうものが影響するとが本当によく分かっていますので、ですから今でもチャンティングをすること、そしてまたもちろん読むことですね、プラッパラの本を読むこと、それも大切で私たちのマインドに影響を与えます。And so chanting, reading, and distribution. Those things was the world. There was a whole universe for us. Chanting, reading, and distribution, and people. And every day it came with a different flavor. We met different kind of people. We chant with a different kind of rounds a little bit each day. We read about different things, have different experiences from reading, but the whole world, entire universe for us for many, many, many years was just chanting and reading and distributing. And it was a great way how Krishna kept us unleashed, controlled us in the Krishna consciousness inside of that banyan tree of protection. そしてチャンティングをすること、読むこと、そして本を配ること、これはもう世界中の人、宇宙の人にとってもう大切であって、毎日、それをやっていて、その人々に配る。それでいろいろ素晴らしい味わいを味わうことができるんですが、それはいろんな人たちにあって、そして、人に会うこと、それからチャンティングをよくやって、回していく、ラウンドをしていく。で、それでもう世界も宇宙もその影響を受けます。そして、本を配ること、チャンティングをすること、読むこと、それによって、クリシュナ意識になって、私たちはバニヤンの木に守られるようになります。And when there was any kind of thing which would represent pride or which would represent some kind of arrogance or argument, we would immediately stay away from that to not get disturbed. Because if I get disturbed even to some extent about something, whatever it is, parking the car, dealing with that, or go to the bank and have to do that kind of duty in the middle of my Sankirtan, it would be very unwanted. I don't want to deal with that. I don't want to deal with any material person. I want to just meditate on chanting, reading, and distributing. で、私はいろいろと自分がそのようなサダナをやってたりするときに、プライドと言えるようなもの、それから傲慢と言えるようなもの、そのようなものがあると、本配りっていうのに、何か阻害することになります。そしてまた、例えば車を止めたり、それからいろいろと交渉するときですね、交渉する人が物質的な人であれば、私には何か悪い影響がありますので、そういうことはしたくないと思いながら本配りをして、そして瞑想しながら本配りをしています。Material world is the concept of material world, again, is the delusion of higher is better, lower is less better or worse.
And we are contaminated by two things, which is very mystically interesting. By time, we are contaminated by time, and we are contaminated by space. 物質世界の概念というものはその幻想であって、そしてより高いっていうのが良い、そしてより低いっていうのは悪いというふうなそういう概念を持っていて、そのような概念で汚染されていれば、そうすればいろいろと神秘的なその概念っていうのはあるんですけれども、その中でも時間とその空間というものがより面白いものとしてあります。And it is Sankirtan Yagya. When you go on book distribution, we had that discussion with Nitai so many times that our best days of Sankirtan, when you forget where you are, when you literally you lose perception where you are, you have that feeling of liberation, that you feel intensely happy of swimming from one blissful exchange with the living entity between you and him to another blissful exchange. And you completely forget where you are, place, what time is it, which city it is. You just kind of living in a moment, in a beautiful, ecstatic moment of distributing Srila Prabhupada's books. で、私はサンキルタンヤーギャをやることについて、ニータイプラブとよく議論をするんですけれども、例えばさっき時間とか空間ということを言いましたけれども、サンキルタンをやりながら自分が今どこにいるのか、そしてもう時間がどういうふうに経ったのか、そのような、ことから自由になって、そうすると楽しいことがあるんですけれども、とにかくサンキルタンをやっていて、いろんなことを忘れるっていうか、その一瞬がありますが、それはとても素晴らしい、美しい時間です。And I truly believe that Sankirtan has the power to give you a temporary feeling or experience of being liberated from influence of time and space. で、私は信じていることなんですけれども、サンキルタンには力があると思います。それは一時的なことなんですけれども、本当にその時間とか自分がどこにいるかっていうのを忘れさせるようなそういう素晴らしい瞬間があります。So back to the banyan tree, when the jivas taking shelter, or devotees taking shelter of this banyan tree, and for example, the banyan tree represents a temple, and the lower branches, and then we start to struggle with the delusion of thinking, if I am sitting on a higher branch, I'm better than the other person. そして、そのバニヤの木の話に戻りますけれども、ジーバーはそこでバニヤの木から保護をもらいます。で、そのバニヤの木は、お寺を代表していて、で、低いところにある枝があって、また高いところに伸びている枝があって、その低い枝にいる人は、私はもっと偉くなって高くなるんだというような、そのような議論もなされます。The higher branch on a tree will make me become more successful, more important. で、その高いところにいる枝は、私は本当に重要であって、そして成功を得るんだと考えています。To who? To my wife or to my friends who will give me a lot of respect because I become important, temple commander, temple president. それは誰に対してかっていうこと。それは私の妻に対してか、友人に対してか。で、あるいはテンプルコマンダーとか、それからテンプルプレジデントに対して。
or I become the head pujari, あるいはその自分がヘッドプジャーリーになるかとか、 I want to become Sankirtan leader. If I become Sankirtan leader, I become very important. 私はもうサンキルタンリーダーになりたい。もうそれ一番大切だからと。Well, if you become Sankirtan leader and thinking that you become Sankirtan leader because you become important, your book distribution ends at that very moment. You will never distribute any book anymore. 自分がサンキルタンのリーダーだって思って、そして私がその大切な人なんだと考えた、その瞬間にもって、あなたはもう、本を配ることができなくなってしまいます。Any services of devotional services which will be performed with the influence under the influence of feeling being important or feeling being superior to others will immediately produce very, very negative effects, and it will make that service become dysfunctional. そして、そのどんな奉仕でも影響を受けます。で、自分が大切であり、より良い、他の人にもより優れていると、そういうふうに考えることによって、その否定的なことが生まれてしまいます。I would have to say this maybe once. I think there is a great danger when we are married to our wives and we start performing our activity, even in a devotional services, with the inclination to please our wife, then that will be something which will cause spiritually very serious decline. And it will not produce a very good influence on our devotion and on other people. そして、危険だと思うときに、例えば結婚したとしますね。そして、その結婚することによって、いろいろな、障害が起きてきます。で、例えば、奥さんを喜ばせなきゃいけないというときに、何か生じる影響っていうものは、私たちをこの下の方にっていうかな、堕落させるようなことに導かれてしまうこともあります。That's why we have to be sure that when we get married, be married to someone who is spiritually mature and advanced, a wife who can appreciate the humility of her husband, who can recognize the opulence of meekness and humility in spiritual life of her husband. And that's prayer, actually. そして、結婚するとして、誰かと結婚して、で、それが精神的なことを分かってくれて、とてもよく成熟していると、そのような、夫であれば、夫を持っていれば、妻が夫のことを、例えばとても謙虚な人で、自分の夫はそういう人だっていうのを分かるようになれば、そうすれば、なんかいいチャンスがあるかもしれません。Unfortunately, we're running into problems where the wives want the husbands to be important, and they want them to be in control of others, and they feel pleasure in that. And that's the essential the sense of material enjoyment. It belongs to the material world. That mentality belongs to the material world. そして、不幸にも、いろいろと問題があって、で、妻と夫が、大切に思って、他の人たちにその人たちが、支配されたとして、で、それが、喜びになっていって、喜ぶことによって物質的なものを楽しむようになる。そのような、考え方を持っていれば、それは不幸になります。And all the inclinations, all the desires pretending to climb up, to be more important. And up and down material world. Bhur, bhuva, swaha, right?
upper, middle, and lower planetary systems, the families are traveling, performing freedom activities, enjoying the fruits of their labor. で、私たちは、自分がより良くなりたいという、そういうような傾向を持っていますけれども、皆さんがご存知のように、この物質世界っていうのは、高、中、低、そのような程度がたくさんあります。そして、その中で、楽しみたいと思って、そう思っていれば、Srila Prabhupada emphasized and re-emphasized and again emphasized freedom from sex desire. そして、シラ・プラブパーダはもう何度も強調なさっています。それは性的欲望から解放されること。And we, as a devotees, then I would like to, it's already coming to the point that I should stop the class and ask for questions, but I want to mention something. I had a discussion with Brenda Gopi Mataji last time I saw her in temple, and she reminded me of Satsarup Maharaj and his Japa Reform Notebook. そして、私たちはディボーティーとして、ブリンダゴピさんが、紹介してくれたんですけれども、私たちはジャパをCan you explain it again? We need to, which is named a Japa Reform Notebook. It is a book about how to reform, make healthy your chanting again. で、私たちのチャンティングが本当に健全でなるようなジャパの改善のための注意書きっていうものを紹介してくれています。And again, I would like to mention when Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur talks about the different forms of devotion, he's using the word actuated. Actual, when something is actual, it comes to reality. そして、また言いたいこともありますし、また、バクティシタンタ・サラスバティがおっしゃっていることで、私たちの活動っていうものを本当になんか現実にする、アクチュエイト、活動的にする。そのことによって、私たちの活動というものが現実となっていきます。You know, when devotees' spiritual life comes to alive. The first step to that becoming alive in devotional service is jnana, for example. You know, some people are interested in intelligence. So they read, they study, and their devotional service becomes started up, actuated. It start to grow from intelligence platform. そして、ディボーティーが精神的な生活でもって、で、本当にそれを活動的にする、つまり生きるとすると、一つのステップとしては、人々はいろんなことを知るという、知性というものが好きですから、ギャーナを持って、それでもって私たちの精神的なディボーショナルサービスというものを知的に現実にする、活動的にするということです。That's Gyan Bhakta. そのような人はギャーナバクタと言います。And then when someone's devotional life becomes alive by interesting to growth in bhakti, in devotion. He's not interested in intellectual enterprise, but he wants to build his devotion. So that devotee's
coming alive is called Shuddha Bhakta. そして、その精神的なその生活っていうものが、グロースなバクティというものに興味があることになれば、そのような人たちの生き方っていうのはシュッダバクタになります。You know, I remember one devotee who was traveling with me in Sankirtan in Japan, Ram Roy Prabhu. We were reading Bhagavatam every night before we went to sleep. Even 3 o'clock in the morning, sometimes we went to sleep. And we would read for half an hour Bhagavatam. And he was very advanced devotee, very wonderful, sweet, mature devotee. And he was telling me, when you read Bhagavatam, don't think, just drink. そして私は実際に経験したことなんですけれども、サンキルタンディボディと一緒にこの日本をずっとトラベリングしていたときに、ダムなんとかプラダさんという人がいて、彼は本当にバーガバタムを読むとき、本当に毎日読むということを大切にしていた方なんですけれども、彼がおっしゃったことは、バーガバタムを読むんじゃなくて飲むっていうかな、飲んでくださいと言いました。So I wouldn't say that we experiencing that platform described by Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur here, but there is a symptom of that. That we are not interested in intellectual, but we want to drink nectar. So we want to build up our devotion. そして私はバクティスダンタ・サラスバティのような経験をしなさいとは言ってなくって、そのような兆候があるということを言っていますけれども、私たちは本当にネクターを読むっていうか、それによってネクターを飲むんですね。それをしてください。And some very fortunate souls, they simply become overwhelmed by loving devotion. They just feel loving devotion to Krishna. And you know, sometimes you see people who don't practice Krishna consciousness, but they don't understand no philosophy. There's one Mataji here, actually. She was coming here and she was crying in the middle of Guru Puja. She was crying in the middle of Tosi Puja. She was crying when the deities came open. And you could saw her, she emotionally burst into tears, like about everything in the temple. You know, and of course, again, it's not consistent exactly on the platform of, you know, what Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur is describing here, but there is a symptom of that some devotees, they are actuated, they come alive in spiritual life by feeling by Krishna's mercy, just love. そして本当に幸運な人であればですね、その愛によって、クリシュナへの愛によって、例えばクリシュナについて何も知らなくても、哲学が分かっていなくても、彼女が来て、お寺に来て、グルプージャがあったらそこで泣いて、またトラシプージャの時も泣いて、で、ディーティを実際に見て、本当に感情が高まって、そのような、サラスバティが言ったその段階っていうのではなくって、本当にそのような兆候が出てきて、そして、それが精神的な生活におけるクリシュナのクリシュナの印というものを見ることができているからではないかと思います。And that actuation of spiritual life is called Prem Bhakta. そのような精神的なことを実現化していく。それをプレマバクタと言います。And then they are the most fortunate souls who are like the true Madhukari, true bumblebees, who are just looking for pure love, who don't compromise. そして、最も幸運な
その人っていうか、そのような人たちは、マドカリであって、それはちょうどクリシュナの周りをブンブン回っているマルハナバチでブンブン回る蜂のような人が最もその幸運です。And that kind of person or devotee is called prema para bhakta. そのような人をプレマパラバクタと言います。And of course, these are the four basic categories, but then there's a very, just like a color palette, has many colors. You have so many degrees of each in different devotees under different circumstances. そしてその4つの基本はもちろんあるんですけれども、ディボーティというのはいろんな状況の下で、そのコアっていうか中核になるものがあって、それでまたその献身方針においてもいろいろなその程度っていうかね、1度、2度、3度じゃないですけど、そのディグリー、程度があります。Then, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur talks about something of focused intelligence. そしてそのバクティセダンタ・サラスバティ・タークラは何かfocused intelligence. What it means? What does it mean? Focused. Focus means to consent to focus, to have direction in your intelligence. で、それはあなたのそのなんていうんですかね、その知性をいろいろな方向に持っていくもの。それが focus. You know, and he actually talks about those who are less forward. Don't really, their intelligence is not directed to the proper direction. で、そのいろんな方向があるんですけれども、それは正しい方向のに導かれているのではないかもしれません。If our intelligence is not focused now properly, directed properly right now, then 私たちの知性というものは正しい方向に導かれていてはいないと。we will not reach the ultimate goal. そして究極的な目的地には届いていない。And just like a rocket goes to a certain destination, but because the preparations for the rocket, for the ship are not complete, there are some errors, mistakes, then the rocket will not reach its destination. It will relapse. It will either blow or it will not reach the ultimate destination. It will have to settle for compromise. そして例えばロケットがですね、その準備が完全でなければ、そのロケットは目的地に到達することもできないし、途中で崩壊したり爆発したりして、それでそれがいろいろといろんな方向に行ってしまうということになります。That's why Satsvarup Das Goswami Maharaj, he was so much interested in constantly improving his chanting and reading. で、サツルマハラジがおっしゃったことは、常に、なんていうのかな、改善をし続けている。それは、チャンティングをすることと、それを本を読むことにおいてです。And he wrote books about japa reform. Do you understand, Chaitanya Mangala Mataji, the word reform? はい、改善。Okay, so read japa. そして、彼は実際に本を書いていらっしゃるんですけれども、ジャパの改善方法。Reforming our reading of Srimad Bhagavatam. そして、シリマバガタンをどう読んだら良くなるか。And I just came up with the ideas, we can reform our devotional association. そし We て come また、to that understanding, what it means to associate with the devotees.
私たちは、ディボーティたちとの交際必要なんですけれども、そのディボーティの交際についても、どのようにしたら改善されるかという考えもあります。Reform eating prasadam, because maybe we forget what it means to eat prasada together with the devotees in right consciousness. そして、そのプラサダを食べるときのそのリフォームですね。それは一緒にプラサダをいただくという、そうやってその改善していくこと。Or understanding of devotional service reform. そして、献身奉仕をどうすればよくなるかというようにして改善していくこと。Or guru-disciple relationship consciousness reform. そしてグルと弟子とのその関係において、どうやったらその、改善ができるかということ。Or Srila Prabhupada consciousness reform. で、シリル・プラブパーダ意識のその改善方法。And again, we come to the root of the existential understanding. Devotional service originates from Goloka Vrindavan. そして、もう一度よく考えていただきたいのが、その献身奉仕っていうのはゴーローカブリンダーバンで発生しました。And there is a statement by Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur that the essential inclination, the nature of devotional service is propagation. It self-propagates, it grows, naturally it grows into the universe. で、そして、サラスバティがおっしゃったことなんですけれども、ディボーションサービス、研修方針において、それはもう本当にその成長していって、そして、もう本当にその宇宙中に、世界中にその広めるということです。So we should give up these foolish, crazy ideas, thinking that I have to be on some higher branch, or that I have to be important and successful by being important, or be again thrown into a stupid bag of name, fame, adoration, distinction, and profit we talked about last time. Instead of that, we should think how I can use my time with the devotees to improve my spiritual life, to generate skills, to become skillful in spiritual life. そして、もう一度ここで強調して言いたいことは、そのバニヤの木の上の方にいて自分が大切でもう重要人物だと思うような、そういう気違いじみた考えをもう捨ててしまって、でそのいろいろなその、大切なものがあるかもしれん、そのバッグの中にはその自分の名声とかプライドとかいろんなものが詰まっているんですけれども、それをもう本当に愚かなことですから、それを捨ててしまって、そしてどのようにして自分の時間を使って精神生活をどのようにしてその改善していくか、良くするか、そして精神生活をまたそこでまたより良い精神生活を生じるようにしていくことを言います。Those devotees who are closer to Krishna are the leaders. そしてクリシュナに近づいているより近い人、それがリーダーです。They are important to us. そのような人がとっても一番私たちに大切で重要な人です。To be closer to Krishna means to be important and to be successful in life. そして人生で最もその成功するっていうのはクリシュナによりよく近づくことです。Everything else is Kali Yuga. それ以外のことはすべてカリユガです。So I would like to stop right now. I'm already late. It's 10 minutes. If anybody has any kind of questions, comments, realizations, please. はい、何か質問とかコメントがあれば10分間。Thank you. Thank you, Taji. Powerful class. Thank You are Bye. yogi. So you're talking about
position, right? Yes. President, etc. So if attaching position, that is a material concept. But also, it's person very responsibility, have more want to serving other, more pleasing Guru, pleasing Krishna. So he respect big position. That's also very good, right? Spiritual. So Well, I think that a true leader will be sitting on the lower branches of that banyan tree with the rest of the devotees and practicing and improving the spiritual lives of everyone. That's really the true leader who will be the true manager, or who will understand, who will have the understanding what it means to be manager or leader in a temple. Someone who is the serving others, and the only mission he has on his mind is to make other spiritual lives successful. That's the true leader. And I don't think he thinks being important. I don't think he thinks that he wants to be temple president, but he accepts that post out of just the request of his authority, and he takes it as a responsibility. And then that person will become very successful in his mission of becoming a leader or manager. Does it make sense? はい。いや二体さん、日本語で言う。ああ、だったっけ。今日はありがとうございました。とても力強い、ダリカヨギのクラス。それで重要ななんかリーダーのポジションにつくっていうことで、そこに執着して、そこで楽しもうとすることは、それはワクチンの原則から外れますけど、でもより多くの責任を負って、グルとかそうですけど、弟子を取ったり、ポジションついて、より多くの献身者に使えるということは、すごく偉大なことだと思いますよね。という話です。で、あとはなんか、なんていうのかな、本当のリーダーっていうのは、その木の下の方にいて、他の人と一緒に奉仕したり、他の人と一緒に過ごして、その奉仕をして、そして他の人の精神生活を成功させるようにする人が本当のリーダーではないでしょうかということです。Yeah, and also devotees have a quality, right? Yes. Like me, my quality is not leadership. I cannot because not my quality. But someone have quality is leadership. That's also using devotional service, right? Yukta Vairagya. Yeah, that people always have inclination psychophysically, to be able to manage others or manage situations. For example, there are people who are very easy for them to manage parikram in Vrindavan, like organize and tell people stand in certain places. And they're managers, natural managers, but it's all done for the benefit of our seva, our devotional service. And of course, that means that it is being used in Krishna's service. Yeah, right. But we have to be very careful to not feel that I want to become important because I want to be respected by others, or I feel good because other people respect me. That's a wrong concept of approaching the position of becoming a temple leader or becoming any kind of leader. And I think that the devotee's responsibility is that they should choose very carefully the next leader, or in any situation, any time and place. We should be carefully choosing a leader
who is really qualified and who really wants to use his strength, his power, his post to assist the devotees in spiritual life. なんかね、リーダーとなるには質が必要じゃないかと。そういう質がなければダメなんじゃないですかみたいなニータイさんに聞いたと思うんですけれども、誰にでもそういう心理的なものがあって、で、誰かを支配しようとか、管理しようとか、そういうのがありますけれども、それは他の人の奉仕のために、管理したり、いろいろとコントロールしたりって、それはもうクリシュナの奉仕のためにそのような力というのを使うべきであって、私たちは自分が大切な人間、重要人物だから、尊敬を受けるべきだというような考えにならないように気をつけて、そしてまたみんなが自分のことを尊敬してくれるから、私はいいことをやってるのだと思うのは良くないと。で、責任として、次のリーダーを選ぶときに、本当に資格のある人、力とかポジションとかいろいろなものを持っていても、それをちゃんとクリシュナの奉仕のために使うことができるような人、それから精神生活を助けて、くれるような人、そのような人が、リーダーを選ぶときにも、その資格としては大切ではないでしょうか。I have one more thing to say. For example, Nitai Prabhu's life is a great example of leadership because what he does, he's preaching, he's distributing books, he's he's got a very good relationship with his spiritual master. He's always surrendering to his spiritual master, and of course, and even now when his health is not perfect, he still distributes books. And he's a brahmachari. So these are symptoms of a great leadership. And a lot of people who are truly interested in spiritual life, they feel good. They feel encouraged by seeing someone like Nitai Prabhu continue to do his service like he's doing for all these years. That's a great, great, powerful statement in spiritual life. And it's a great statement in leadership for us. These are the true concepts. My quality is low quality, but many devotees help me. So that's why I can continue. One sense, health also, and many people help me. Chiropractic and money also. I'm very appreciative. But the leadership person is a peaceful and a very happy mood, and everybody appreciate, right? The principle. Leadership is very happy. Well, it has to be always mature. You know, there is a word for it. A mature happiness. I forget that word. Felicity. It's actually written in Brahma Samhita also. Felicity is a grown-up happiness, self-satisfaction, self-confidence in spiritual life. So now it's 8 o'clock, so they're going to open the deities. I'm really grateful to devotees that they give me opportunity and to be able to say something about spiritual life and Srimad Bhagavatam and have the association. We all have to feel always insecure because this mercy can be taken away from us anytime, actually. So thank you very much. ありがとうございまし皆さんた。ありがとうございました。もうすぐ扉が開くんですよね。I will leave the darshan on video. ダリカラマンプラブキー、じゃあ、シヤプラブパーダキー。じゃあ、他にも質問あったと思うんですけど、また今度でよろしくお願いします。ハレイクリシナ。ハレクリシナ。
もう箱の